Mau tahu nggak seberapa aneh desainnya? Nah, inilah guys, pesawat remote control dengan bentuk teraneh yang pernah dibuat. Oh iya, bagi kamu yang belum subscribe, diklik dulu dong tombolnya di bawah, biar kamu nggak ketinggalan info menarik dari The Shiny Peanut. Remote control pesawat sambung panjang. Apa kamu pernah lihat pesawat remote control yang disambung-sambung kayak gini? Pasti belum kan? Jadi tuh guys, pada video dari W. Colby One memperlihatkan pesawat remote control dari kardus tebal yang didesain oleh Randy St. Clair yang suka bikin bentuk pesawat remote control yang aneh-aneh. Sebelum pesawat ini akan dites untuk diterbangkan, pesawat remote control ini harus dipegangi di kedua sisi kanan dan kirinya. Lalu kemudian diayunkan kayak gini guys. 1, 2, 3, wush! Pesawat panjang ini langsung terbang. Tapi terbangnya juga nggak kayak pesawat biasanya loh guys. Pesawat remote control ini terbang seperti burung yang mengepakkan sayapnya. Pesawat ini dikendalikan oleh Randy sendiri. Saat dilihat dari bawah, pesawat ini disambung-sambung seperti formasi jet tempur militer yang sedang beratraksi di udara. Ornithopter RC. Kalau pesawat remote control yang satu ini benar-benar unik dan gak biasa nih guys. Gimana enggak? Pesawat remote control Ornithopter ini memiliki 18 sayap. Meskipun menggunakan sayap sebanyak itu, pesawat mainan ini tetap dapat dikontrol arah terbangnya. Cara terbang dari pesawat remote control ini adalah dengan mengepakkan keseluruhan sayapnya guys. Nah, remote control ini telah didesain dengan menggunakan mesin khusus yang mampu mengatur setiap kepakan sayap yang dihasilkan dari pesawat ini. Sayap yang dihasilkan dari interval yang sangat akurat sehingga akan mampu mengangkat dan membuat terbang dengan sempurna. Gimana guys? Keren ya? Umbrella RC. Kreativitas manusia itu nggak ada batasannya. Nih guys, lihat aja, ada payung yang bisa dijadikan pesawat remote control. Pada video dari Tech Planet ini, terlihat sebuah pesawat remote control yang sedang terbang dengan payung warna-warni yang digunakan sebagai sayapnya. Wah, cantik banget ya guys. Terlihat juga pada bagian ekor pesawat remote control ini juga terdapat sebuah kipas. Nah guys, pesawat remote control unik ini berasal dari Korea. Lihat aja, saat ingin diterbangkan pesawat RC payung ini lucu banget. Kalau saat lagi terbang, pasti orang yang belum melihatnya mengira pesawat remote control ini layangan koang ya. Atau mungkin orang yang lagi terjun payung. KFC Bucket Aeroplane RC. Siapa bilang ember bekas pembelian makanan cepat saji nggak ada gunanya? Nyatanya, pria yang dikenal dengan nama Peter Sripol ini menciptakan sebuah pesawat remote control dengan menggunakan ember bekas pembelian KFC. Dua buah ember KFC itu digunakan di masing-masing bagian kanan dan kiri pesawat yang nantinya akan bergerak dan berputar guys. Dengan memanfaatkan efek magnus yang tercipta dari silinder, memungkinkan udara bergerak lebih cepat dari satu sisi yang kemudian mengangkat atau menerbangkan pesawat ini. Meskipun begitu guys, pada percobaannya, pesawat remote control ini juga mengalami beberapa kali kesulitan pada penerbangannya. Hingga pada akhirnya, pesawat ini mampu terbang dengan tinggi walaupun dengan keseimbangan yang belum sempurna. Ya, biarpun begitu, tetap kreatif banget ya guys. Ringwing RC. Guys, apa kamu pernah menyangka kalau pesawat remote control bisa berbentuk lingkaran seperti cincin? Nah, seperti pesawat RC yang dibuat oleh Randy St. Clair ini nih. Pesawat yang berbentuk lingkaran yang menyerupai cincin ini memiliki diameter yang cukup besar. Pesawat ini dilapisi dengan kertas aluminium foil dan pada bagian atas disambungkan secara paralel antara baterai dan kabel satu dengan lainnya. Pesawat ini juga memiliki 4 baling-baling di bagian atas dan tentu aja dikendalikan oleh Randy dengan remote kontrolnya. Lihat aja tuh guys, pesawat remote control ini bisa terbang tinggi dengan posisi miring. Unik ya? RC Plank. Nah, kalau desain pesawat yang satu ini bisa dibilang unik dan simple banget.
Ya gimana enggak, pesawat remote control yang lagi-lagi dibuat oleh Randy St. Clair ini berbentuk seperti papan kayu panjang yang cukup besar. Terdapat beberapa baterai dan kabel di bagian atas pesawat ini, dan pada ujung kanan dan kiri terdapat baling-baling guys. Cara menerbangkan pesawat remote control ini, Randy dibantu oleh seorang teman lalu dilemparkan kayak gini. Kalau dilihat-lihat seperti karpet Aladin yang lagi terbang ya guys. Coba aja bisa dinaikin. Nah, gimana guys dengan desain pesawat remote control yang udah kita lihat tadi? Bener-bener unik banget kan? Oh iya, kalau kamu suka dengan video ini, jangan lupa loh untuk like dan share. Terima kasih, bye-bye!